kung kapatad kang Kristo, pasibayu, mititipun tamu kening kapagmasusyan na ning banal a Eukaristia, kapamilatan da ring panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Iyabe tala karing panalangin tamu, ing kapasalamatan da, Barangay San Miguel and CWL, Arlene Esguerra and family, Efren Manalo and family, June Faye CJ Ganya, Raming Mel Jimenez and family, Nestor Mila Ibay and family, Janela Maniago, Nestor Gloria Sarmiento and family, Apung Kita Florida and family, Liza Baluyut and family, Raymond Garcia and family, Hans Henrik Maniti, Vanessa Samson, Tita Martinez and family, Arsenia Sunga and family, Henry Josie Sampang and family, Adrian Maricris Suazo and family, Jesse and Elaine Dizon and family, Peter and Manilyn Cuyugan and family, Mayola and Nympha Maniti, Merly Macabali and family, Carl Gonzalez and family, Luis Gonzalez, Ronnie Magsino and family, Edgar Yumul and family, Carter Angeles Espino family, Alex Tiki and family, Edwin Anilin Pangilinan and family, Alma Soriano and family, Jade Maniti and family, Jojo Tina Macabali and family, Adrian Marina Tayag and family, Arnold and Darren Abelilla and family, Nitar Ulingana, Bob Mamangun, Rodolfo Gomez and family, Nilda Vicente Manalili and family, Vince Ian Manalili, Remedios Rivera and family, Marie Vital and family, Julie and Abby Manalang, Elvis Gozun and family, June Marivel Gomez and family, Joyce David and family, Blessy Ann Kiambao, Josie Sarmiento and family, Evelyn Gomez and family, Ricky Malyari and family, Geraldine Maniago and family. Para karing karelang kayadwanan, Mayor Teddy Tumang and family, Eligold Gorospe, Asuncion Yusi, Lani Alegria, Jade Luis Sarmiento, Michael Rachel, Paul Marie and Gabriel Marie, Edmond Lising, Ian Katrina Jane Ordonio, Diana Garcia, LJ Tayag, Max Dylan Gorospe, Rowen Magsino, Francisca Garcia, Janine Manalang, Justin Marquez, Niña Jessica Tonggol, at Ofelia Malonzo. Ding magmasusi karing karelang aldo kebaitan, Joanna Marie Bautista, Austin J. Manarang, Brianna Jade Ordonez, Lucila Ibe, Jason Tayag, at Jose Maniago. At para karing karelang kayadwanan, Ronilio Meneses at Yolanda Velasco. Para karing karelang kaladua, Virgilio Macaspac, Elisa Onofre, Teodosio Loreta Tumang, Candido Macabali, Enrico Yumul, Eleuterio Lutgarda, Leoncio Loriana Esguerra, Jose Esperanza Maniago, Angelito Vergara, John Cinco, Edgar Catherine Lising, Mario Leticia Jerome Pineda, Atilano Olivia Jesus Atienza, Antonio Leonicia Atienza, Sarsi Cesar Apong PC Vital, Carlito Erlinia Maniti, Felix Brian Espino, Kenneth Cruzado, Bienvenido Seferina Manalo, Inocencio Jesse Policarpio, Cecilia Juan Martinez, Patricia Martinez, Lolita Gomez, Gaudencio Senior Sunga, Juanita Nicolas Cunan, Jose Senior, Jose Junior Magtira, Dominga Jerry Magtira, Rosalina Sampang, Adelaida Malonzo, Cesar Senior Malyari, Roy Aguas, Nilo Fe Colina, Tricia Lising, Mary Grace Estela Gomez, Marcela Talagtag, Ignacio Filipinas Noel Macabali, Reynerio Llanera, Robilin Enot, Pedro Yusi, Ernesto Macabali, Jose Victoria Joey Magsino, Tina Marie Yumul, Cecilio Senior, Teresita Angeles, Cecilio Junior, Nancy Angeles, Azir Tiki, Leonardo Merly Pangilinan, Manuel Gomez, Darwin Lorenzo Tayag, Elita Gomez, Rogelio Gomez, Chad Gomez, Rodrigo Ibe, Loida Gomez, Francisco Tayag, Alejandro Jonathan Gomez, Maximino Gomez, Avelino Monica David, Candelaria Adun, Dorothy Tacorda, at Angelo Malyari. Abe-abe tamu ngening mamuge kang Kristo, kapamilatan ning kayang pari at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Talakad tamu pu. Kaniting misa, yabe tamu naman karing kekatamung panalangin ing makatuking kayadwanan. Panalangin tamu ing kapasalamatan at kayadwanan di Juliana Laksa, ampo ni Suset Maninang, a magmasusi king aldo dang kebaitan. Panalangin tamu naman ing alang anggang kapaynawan para king kaladua nang Among Rudy de Guzman, ampo ni Bonifacia Tamayo Simbul. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Kaniting kayabakan mitipun tamu, ban pagmasusyan taya ing ka-20 Domingo ning karaniwan a panaun. Ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, king mipnung katahimikan, ganakan tala ampon sisian ding kekatamung kasalanan, at manyawad tamung pakalulu at kapatawaran king kekatang malugud at mapamatawad a Dios. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampon pamaniapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu ban atukyan tayang alang takut i Jesus. O Dios a Ibpa mi, kapamilatan ning bie at kamatayan ning Anak mu, pepakit ne kekami ing mabatung dalan papunta king bie at lugud. Bustan mung ing api ning keyang Espiritu, milablab ya karing pusu mi, ban asakwil mi ing mayan a pamakipagkompormisu king dewakan, matbud a kapayapan, at tahimik a pamakinayun king kelan a tuliran. Gawan mu keng tapat at matulid, kalupa nang Jesus, ban kayabe na, abili mi ing kaburian mu't lugud, babo ring sablang bage. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Minta la king ari ring opisyal na at sinabi ra keya, Sukat yang paten i Jeremias, painan no lub ding sundalus na ning siudad king pamagsalita na. Daraptan na ing anti kanyan, pati na karing taung mitagan king siudad. E no sasaupan ding memalen, nasa na mu ing pamatakutan na la. Nganang mekibat Aring Zedekias, Nung makanyan, daptan yu ing buri yung daptan keya, e ra ko pigilan. Inya kinua ra ku, at kapamilatan da ring lubid, bildug da ku king talaga ning Prinsipi Malkias a atyu king patyu ning palasyu. Ala yang danum ing talaga, burak ing atyu karin, at mikutkut ku karin. Minta ya i Ebed-melec at sinabi na king ari, Makamal a yari, e pu ustu ing depat da reting lalaki. Bildug de i Jeremias king talaga, siguradung mate ya king danup, uling ala nang pamangan king siudad. Kanita, inutus na ning ari king magdala yang 30 lalaki i Ebed-melec, ban isaka ra ku king talaga bayu ku mate. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, Matula mu ku sanang saupan, O Ginu. Matula mu ku sanang saupan, O Ginu. Menaya ku mitmung kapibabatan king Ginu. Linusan na ku at pekiramdaman ing aklis ku. Leko na ku king kulkul a malalam at king maglaklak a burak. Bitis ku keyalang tiklu king metung a batu, at kakung talakad keyang pekatatag. Matula mu ku sanang saupan, O Ginu. Binili ne king asbuk ku ing bayung dalit, dalit yang kapurian para king kekatamung Dios. Dakal la ring manakit kaniti at mitakutan la, at menalig la king Ginu. Matula mu ku sanang saupan, O Ginu. Mayna ku man at pakakalulu, dapot e na ku pakalingwan ning Ginu. Ika ing kakung talasaup at talapagligtas. Marapal mu ku sanang saupan, O Dios ko. Matula mu ku sanang saupan, O Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ngening pipadanutan tamu karing anti kareting dakal a saksi, sukat tamung ilako ing nanu mang maging sagabal, lalung-lalu na ing kasalanan a pipigil kekatamu. Kambe ning maragul a kapibabatan, manatili tamung mabilis a pulayi king ligligan. Aarapan tamu. E ta lalako ring panimanman tamu kang Jesus, uling keya manalumpakan ing kekatamung kasalpantayanan, ibat king mula angga king sepu na. I Jesus, e ya pepaisiralu uli na ning krus. Bagkus, pauli na ning tulak makapanaya keya, e na pinsingan ing kamaranayan a mamantabe king pangamate na king krus. At ngeni, atyu makalukluk king wanan ning trono ning Dios. Isipan yu namu itang dela na, nung makananu nang ibat ing e nanung sama ring taung palpikasala. Inya, e yu pa papaina ing lub yu, at e ko tutuknang. Uling king pamakilaban yu king kasalanan, anggang ngeni, e yu pa kailangan ing mibubu king kekong daya. Ing amanung Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Makiramdam la king siwala ku ring kanakung tupa, ngana ning Ginu, akikilala ku la at tutuki la kanaku. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Kaluguran kung kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus nganang migsalita karing keyang alagad, dinatang ku ban patawan ke ing yatu, sana milalablab ne. Atin pang metung a binyag a sukat kung tanggapan, at e ku mipaindatun anggang e matupad iti. O tagalang isipan yu king dinatang kung magdalang kapayapan keti king yatu? Sasabian ku kekayu, e kapayapan, nune pamisagsagan. Manibat ngeni, ding lima katau king pibale-bale, misalangsangan la, atlu laban karing adua, adua laban karing atlu. Milaban-laban la ring tata at ding anak dang lalaki, ding ima at ding anak dang babai, at antimurin ding katuangan a babai at ding manuyang a lalaki. Ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pakiramdaman taya pu ing homilya. Kaniting pamigunam, adua lang puntu deng kekatamung dinan pansin. Ing mumuna, ining amanuan api o pali a dadalan na ning Ginu. Ing kadua, ining sasabian nang makabigla, dinatang ya kanu keti, e ban magdalang kapayapan, nune pamisagsagan. Nanu kaya ing amanuan na niti kekatamu? O yan pu ing kekatamung pigunaman. Unang dili, presensya na ning keyang Espiritu, bang kanita, milablab lang pasibayu ding kekatamung pusu. Nanu kaya ining amanwa na ning Ginung dinatang ku ngana e ban magdalang kapayapan, nune pamisagsagan? Deng pu kanung Hudyu, atin lang metung a kasebian tungkul karing karelang talapanaral, deng karelang ausan a rabbi o maestro. Ngara, ing kanung metung a rabbi, e ya paganap a rabbi, nung pane reng pupurian ding kayang talapakiramdam. Nung pane reng papalakpakan, sasaluduan, amen nung amen, ding kayang talapakiramdam. Uling, buri nang sabian nita, e na pa kanu sinabi ing katutuan. Ing katutuan a makapanandaman, ing katutuan a makapanasakit, ing katutuan a gigising karing kekatamung matudtud a konsensya. Kaluguran kung kapatad, oyan ing amanwa na ning Ginu kekatamu. Potang manindigan tamu at manalakaran para keng kayapan, katutuan, matulid, dapat, siguradung ating mituran. Detang mituturan, maging kalaban tala. Detang mituturan, posible da kang pikasaman. Inya, ing resulta, pamisagsagan. Ating pamisagsagan, uling ating manindigan, uling ating manalakaran. Lawen yu, nung manalakaran tamu kareng mangaselan a pisasabian king kekatamung lipunan, kening ausan dang impeachment, o kaya kening susulung dang constitutional change, o kaya nung manalakaran tamu keng problemang albug, at makiabe tamu kareng mawag imbestigasyun kareng mangamal a flood control projects, mibulsa mu kareng mapilan a tau, siguradung atin kang akalaban. Nung manalakaran tamu laban keng online gambling, laban keng sugal, laban keng jueteng, siguradu ating mituran. Siguradu da kang pikasaman. Inya pin, kailangan talang isadya ding kekatamung sarili. Kalupa nang Jesus, potang manalakaran tamu, dapat atin tamung tibe pilubluban. Kaluguran kung kapatad, potang manalakaran tamu, posibleng lakwan da ka, batingan da ka ding dakal. Dapot oyni ing konsuelu na ding manalakaran. Kayabe ne ing Dios. At ing Dios, e ne lakwan ing makapanig king mayap, king katutuan, king ustu, at king matulid. Ipasyag tamu ing kekatamung kasalpantayanan. Itamu ngan pu, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, aduan tamu king Ginung Jesus, ing katmuan ne ing keyang Iglesia. Iglesia, at ing yatu king api ing keyang lugud at bie. Nga tamung manalangin. Ginu, palablaban mu ring pusu mi. Ulitan taya pu. Ginu, palablaban mu ring pusu mi. Jesus, palablaban me ing Iglesia mu king api ning masigasig a pamanatad king kekang mayap a balita karing sabla. Manalangin kami keka, O Ginu. Ginu, palablaban mu ring pusu mi. Jesus, palablaban mu ring anggang Iglesiang Kristiano, king nasang magobrang alang pagal king pamisanmetung da keka. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mu ring pusu mi. Jesus, palablaban mu ring pamuntuk ning bansa king api ning pamagdulap katuliran at kapayapan para king kekaming yatu at kagalangan king dangal ding sablang tau. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mu ring pusu mi. Jesus, ipagkalub mu ing api ning kekang sikanan karing sablang kailangan, dumalan king api ning kasakitan, kabiguan at kalibakan. E mu sana paintulutan masira lub. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mu ring pusu mi. Jesus, patawan meng pasibayu ing kekang api karing pusu ring meligamgam a kasalpantayanan o melili king dalan. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mu ring pusu mi. Ginu, palablaban mu ring pusu mi king api ning kekang lugud. Ipayabut mung akilala at suyuan da ka karing kapara ming tau, lalu na karing kalulung dili. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mu ring pusu mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, at ding kaniti minampang king misa, yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyaun a bie. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, palablaban mu ring pusu mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O Ginung Jesus, palablaban mu ring pusu mi king lugud mu, kabang pakiramdaman mi la ring amanu mu, at mamangan ke king dulang mu, ngeni mangga man king alang angga. Amen. Kabang daraun taya ing sarili tamu king kapamilatan ning tinape at alak, ikanta taya ing dalit king pamagsadya karing ain. Ikasaplala tamu at ing mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa, tanggapan mu iting kekaming sakripisyu, anting metung a banal a pamilibayan regalu, kapamilatan ning pamidaun mi king pigkalub mu kekami, tanggapan mi ne man sana ing regalu ning kekang sarili, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pauli na ning lugud na king palpikasalang tau, beba ne ing keyang sarili, ban mibait ya king metung a birhen. King pamailasan na king krus, kinabus na kami king alang kapupusan a kamatayan. At king pamanyubli nang mebie, pigkaluban na kaming bie alang angga. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming masayang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu e midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua neng tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. At keka antimurin. At ngeni, ugayan taya metung at metung ing tanda ning kapayapan. Kapayapan. Peace be with you, peace be with you, peace be with you, peace be with you. keka antimurin. At mantabe kekayu at karing kekong pamilya ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Apagmasusyan ta ning banal a misa, ing misyun tamu magumpisa na. Salamat.